Áttunda umferð Pepsi-deildar karla í fótbolta hófst í dag með tveimur leikjum. Á Hlíðarenda mættust Valur og Káa í toppslag. Eiður Aron Sigurbjörnsson sem gekk til liðs við Val á dögunum byrjaði inn á í hjarta varnarinnar í sínum fyrsta leik fyrir Hlíðarendafélagið. Káa var fyrir leikinn fjórum stigum á eftir toppliði Vals en það dró til tíðinda strax á annarri mínútu leiksins á Hlíðarenda í dag. Einar Karl Ingvarsson tók þá hornspyrnu sem fór af Darko Bulatovets og þaðan í markið og Valur komst þannig í 1-0. Á 37. mínútu barst boltinn á Ólaf Aron Pétursson sem fekk dauðafæri en Anton Ari Einarsson varði í marki Vals og svo björguðu Valsmenn á marklínu eftir skot frá Callum Williams. Staðan í leikhléi var 1-0 fyrir Val en á 61. mínútu versnaði staða heimamanna þegar Bjarni Ólafur Eiríksson fekk að líta sitt annað gula spjald og þar með rautt og Valsmenn léku því einum leikmanni færri síðasta hálftíman. Káamenn náði ekki að nýta sér aukaspyrnuna sem var dæmd en það voru gestirnir sem sóttu meira það sem eftir leiði leiks. Það voru þó Valsmenn sem fengu hættulegasta færið þegar Kristinn Ingi Halldórsson slapp í gegn seint í leiknum en skot hans fór framhjá. Norðamenn náðu ekki að finna leiðir framhjá Valsvörninni í kvöld og heimamenn unnu 1-0 sigur og topplið Vals vann þannig sjötta leikinn sinn á tímabilinu. Mættu frábæru káaliði sem eru líkalega sterkt og hættulegir í öllum föstum leikatriðum og öðru og við mættu því mjög vel. Við getum líka að spila svona svolítið grottarlega fótbolta og tekið á móti og það gekk eftir. Mér fannst svona hilti við hafa ágætis kontroll á leiknum. Ég ekki ánægður með 12 stig eftir 8 leiki, utan mér fannst að spilamennska liðsins í öllum þessum leikjum var bara mjög góð og ég held áttum skil fleiri stig, sérstaklega svona í þessi tveimur leikjum heima sem við missum í jafntefli, sem bara leiki sem við kontrollum allan tíman og fengum fullt af færum til að vinna það sko. Og svo bara bæði út í leiki í dag, á móti Val og Stjörnunni. Mér fannst bara í dag, við erum bara allan tíman inni og fengum bara nóg mikið færum til að vinna leikinn.